米德伦的罗米阿米阿，祈祷每一天。O matatulungay I nafalutuan no kawas ko kalutlemak no mita。我们的所言所行合乎上帝的旨意。Sarigaka mapulung平安。Malatsai kita milayap to suar no kawas。姐妹弟兄平安，我们一同领受上帝的话。I kasadakan tulu puluh siwa atsefang sepat puluh tulu atusir suarsa mi neng ji mosi to kahazat zai nitayalan nang rai ma sungila nang ra amitlutlu ko limuot no tapang misanga saka pakalumulan ni mosi zang ra saan。摩西视察各项工程，看他们所做的完全遵照上主的命令，摩西就祝福他们。出埃及记39章43节。Sarigakaw o misalufay to pinangan ita ko suar no kawas to saka matatulong I nafalutuan ningra ko kalutlemak no mita. Orma sato yo mitlutlo kita to suar no kawas mitlemak to maamaan I pakatinako kita to bikrif ningra to rakat no orib ita。上帝的话语修剪我们的个性，让我们的言行举止合乎他的心意。另一方面，我们在凡事上遵行上帝的话语，我们就能够靠着上帝的指引来过生活。Mitolong kita，我们同心祷告。Tapangau maulah kako to suar no miso nakani o sapahlama no orib ako rikas iso. Yo mitlutlo kako to sifana no miso mitlemak to maamaan I. Zai kaca kuratsen iso ko orib ako para tatlamaan nai。上主啊，我渴慕你的话语，因为你的法则是我的帮助。当我的行事为人遵行你的教诲，你必使我的生命成为圣洁。Pakani I tatlamaan nai angangan no tapang Ji Yesus Kristo mitolong。阿们。Nanay mapalumer no kawas kiso，愿上帝祝福你，平安。